Mathiɔ̈k ënë, abï Diktor Aŋoor, abï yiɛ̈n mic, ku special day ëkööl ë nyïïr, abï jäl pronounce yen. So, Diktor, you are highly welcome. Ee yen wek guest of honor wedhia, wek kɔc dït Bor cï bɛ̈n kääc ë podium lɔ̈ɔ̈m ëtënë, Honorable Kim Garang, cï raan de parliament, wɔ thiëëk ye occasion, General John Riak, bɛ̈ny Antipas Nyɔk, bɛ̈ny Akur Majik, bɛ̈ny Ayen Kubath, jɔl aa bɛ̈ny Nyïïr. Wek nyïïr Bor ku kamaan cï bɛ̈n ya. Wek mat ke, ani piɔ̈ɔ̈r rëër ka bï röt thii. Piɔ̈ɔ̈th aya ke dhil them bä kääp. Na de ke paan Bor, na cï ca nɔn different administrative unit, ka dhiac ke paan tök. Culture ë tök, ku ë dhëŋ ë tök. Yen acï wek guɔ tïŋ ëmënë, nyïïr ka riaar beek, nyïïr Bor ya mariaar yïk deŋ thok, ku riaar töŋ. Ke cak nyïïr Duk, wek bï dhiath, lek piɛth kën kɔc aa kɔ̈ɔ̈c ëtök. Because na loi culture, ku diëër en ë bul, ku ket ke ke diɛɛr, bï raan mic ke cï nyic, yeŋa nɔŋ ë dïïnë? Aa diɛɛr puɔ̈u wedhia, ku ayï wɔ ke dhëŋ. Man në tɛ̈ɛ̈u, diɛɛr ke Twic East, kɔc abï la yäu yäu arëët, because ayeke piŋ apiɛth tënë. Raan cä bï yɔ̈ɔ̈k lueel apiɛth, ŋu cie kɔn röt kac jɔr. Wɔ lël makaman abɛ̈n, aman ë cɔl nyïïr cuk ke yïth, alë bï luäŋ tëtï, cï man yï wɔ luäŋ tëtï ye, can ë paan tök, ë culture tök. Kööl we nyïïr, ë kööl piɛth arëët. Fanan bä leec ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, diɛɛr cï ke kër manë, acie diɛɛr kë nyïïr, man akël nyïïr akën piŋ apiɛth akël ajuaac. But ke wɛi kɔ̈k wën, ku paan cɔl Bor, ke ka diɛɛr wɔ kakë. Ka diɛɛr wɔ kakë. Ku tueŋ wäär dï jam, nɔŋ dïn jam, aɣeec Bor jam ke dïn da kën, ku ke dïn diëk kën. Ke Bor ɣaac, cɔl tɔ̈ nhial, cï piny bï jam, kën ke dïn da kën. Wɛi nhiam yen, paan cɔl paan Bor. Wëi nyïïr, rin cï bɛ̈n wäär ka ril awai, ku acuk ke gam. Raan cɔl Kuɔl Manyaŋ Juuk, ee ciɛɛl ku luel ke Lazaro Kuɔl ë duut ke ɣök, ku la rin yek attach. So rin Kuɔl Manyaŋ ka rin, rin kun aa rin awai. Na tɛ̈ɛ̈u Mariar ke thook, tɛ̈ɛ̈u Majuk ke thook, tɛ̈ɛ̈u Thɔn ke thook, tɛ̈ɛ̈u Ayɛn ke thook, tɛ̈ɛ̈u Yär ke thook, ke kai rin kun. Atɔ̈ ya, but official name ë la wai. Ku thaap ë kɔc nyuc, bï geer, ka jɔl bɛ geer, ku thaap ben ë geer. Ku na ye thok, ke kë la wai, ku nɔŋ kawaja, ku nɔŋ Arab, ku nɔŋ Jiëëŋ, acïn dɛ yen bɛ wuɔ̈ɔ̈r. Ë tök nhial arëët, ë këric ëbɛ̈n aye mɛt, ë cieŋ, ë piɔ̈u, ë dhëëŋ, ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ë kɔ̈ɔ̈c, acïn cï kum. Kɔn ke cak kënë ë dïk ya. So wek diɛɛrkä acuk ke gam ke diɛɛr kuɔth, fanan cï dïnde cie cia, ku piɔ̈ny en wek ë dïnduön. But rin puɔ̈n ka, ku thaap be ba jäl bɛ nyuc miäk, ku bï tïŋ, ye rin kɔ bï dïk. Wäär aya lɛ̈k kɔc ke jam kënë ɛn, thaar dɛn ɣɔn yuɔ̈ɔ̈r ë thii, nyïïr kua ayuk ke thɔ̈ŋ wut, acuk ke thɔ̈ŋ miöör. Lakin generation ë wuɔ̈c, nyïïr ke man na cöl ke thöŋ ke miöör, ku lɛ̈k ke nyan thɔn ke piɔ̈u miɛt, nyïïr kuɔn ka maŋ nyin, thöŋ luel ke cïk miöör ka maŋ nyin. But yen ke jiëlduön wɔ wääc wën week. But këduön cä lɔc, yen ke kë gam ku wɔ ye baai. Ku köölë, alamduön yen ke lɔny ke uniform duön. Cuk pär ku wɔ ye baai. Wek kɔmic, wek kɔmic wɛ̈tkä, decision acï kɔc mandated, cï ke yiɛ̈n maktab, ka ke cɔl loi decision. Na cï wääc, ka luel acak lɔ kuɔm jäl bɛ bï riɔ̈ɔ̈k miäk. So we bï tiit, ba jäl bɛ bï riɔ̈ɔ̈k. Uniform acuk confirm officially. Ku kënë ke uniform yïn Bor, nyan Awai. Ku logo, County atɔ̈ kɔ̈u, ke ye Marial. Yen ke uniform duɔ̈n kënë we nyïïr. We cä ke leec rin ke Nhialic, rin Nhialic bï a tök kenë week, wël wën cï ke lueel ke dhiau wël piɛth, baba ke jäl bɛ bɛ̈ɛ̈r ë yalë. Thank you very much.